Mae ni dechrau'n ymuno ni ar hyn o bryd yng nghanol cymal ddiddorol iawn o'r adran agored pob gwlad. Neb ar stondin un, ond ar ddau, Jeremy Legoni, mi fydd o'n cystadlu nes ymlaen yn y dydd. Dwi'n meddwl siŵr bod o'n arfer y bod yng Ngharfan Ffrainc. Timolion Resno i gymaro yn y garfan Ffrangig yn cnifio nesa ato fo ar stondin 3. David Roberts wedyn ar 4, Rhidian Edwards ar 5, ac draw yn y pen draw ar 6. David Davies, a mae'n diddorol iawn wrth gwrs bod ni'n gweld cymaint o ddiddordeb rhyngwladol mewn cystadlu yma yn y sioe fawr. Mae'r sioe wedi trefnu'r profion bydd yn digwydd ar ddiwedd y dydd Mercher yma mwyn creu uchafbwyntiau o safon uchaf posib. Ac mae'r Ffrancod wedi bod yn datblygu i gêm yn sylweddol dros y blynyddoedd dwytha. Mi welson ni pencampwriaeth y byd draw yna Lydorat yn Ffrainc yn ôl yn 2019 pan ddoth Richard Jones fydd yn cnifio nes ymlaen heddiw, dwi'n siŵr, yn yr agored yn bencampwr byd, ond ar hyn o bryd Jeremy Legoni a mae ni Timolion Timo Resno di hwn mewn y fo ar gyfer yr oen nes yma rwan ta rhyw 3 trawiad lawr y bol, ond rwan rownd yr ysgwydd y ddwytha ar hyn o bryd mae'r Rhidian Edwards a David Roberts trawiad am drawiad efo'i gilydd yma'n hyn. Just tacluso o blaen y goes na mae angen rhyw drawiad yma na wastad 1-2-3 lawr a hi fydd i gan David Roberts yma na un ar ôl ganddo fo yn y gorlan mewn a fo am y nesaf, felly y Ffrancod ychydig bach ar ei ôl i newedig Timolion Resno, ond mae nhw'n gneudwyr taclus dros ben. Wedyn stodiau hirion y fan hyn gan David Davies yn y pen draw na. Mi welwch chi'r trinwyr blaen yn gwneud yn siŵr bod y stondin yn cael ei chlirio bob cyfle gan nhw, ond mae'r cleifwyr yma mor gyflym. Mae'n anodd dod i mewn i gymryd y glân oedd ei dan i draed nhw, oedd ei gwir. Rawa ni rwan at y rownd y gwddw a wedyn lawr ar oen ar gyfer y stodiau hirion. Sbiwch chi pa mor gorfforol ydy'r her yma. Bod nhw'n gwneud iddo fo edrych yn rhwydd, mae rhaid chi fod yn hyblyg iawn ar gyfer cnifio. Ac ar y safon yma, mae rhaid i chi edrych ar ôl y corff, oedd ei gwir. Golwg ar canolbwyntio Timolion Resno yma na ar sylw mae'r merched sy'n glân a ni roi iddo fo. Chwys yn tasgu oedd hi ar ei dalcen yn ta wrth i ddod mewn ar gyfer yr oen dwytha rwan. Y cymar corlan, dwi'n meddwl siŵr mae'r rheolwr Ffrainc ydy hi, un arall o'r Resnos, fydd yn rhoi'r yr oen iddo fo lawr ag oen yna gan David Roberts wedyn. Trawiadau hirion Jeremy Legoni man hyn wedyn. Mae chi gneifio'r di hwn, mae o di datblygu dros y blynyddoedd dwytha. Dwi wedi weld o'n cystadlu yma ers pan oedd o bron iawn yn hogyn bach, oedd o'n edrych fel plentyn ysgol pan oedd o'n cynrychioli Ffrainc yn gyntaf. Rwan, mae o ma'n ddyn. Lawr a fo ar gyfer goes dwytha yn yr ychydig bach o drawiadau. To'n gwneud y job i edrych ar hwyd yn dydy. Y 5 oen gen fo. Lawr a fo, botwm coch. Ffrainc felly yn gorffen yn gyntaf gyda Jeremy Legoni yn fanna.